Cara membuat pistol kayak gini harus konsentrasi, jangan lupa berdoa, nanti pusing. Ini caranya rata dodoi rahasia. Apa dodoi kue mbok dodol arek-arek isi no. Ini pakai Virtus. Oh, habis Virtusnya. Wae. Coba kita bedelkan ke sana, ke botol. Apakah kena tidak? Bedel kono. Bedel oke. Ini petusnya habis ini. Tidak bisa membedel. Kok tidak ada koretan Virtus itu. Koretan Virtus tidak ada. Koretan Virtus ternyata sudah habis. Nalo tok nalo. Lalu bedelkan ke sana. Nalo black. Apakah tidak gagal apa tidak ini ya? Coba. Ini ada konslet karena utaknya mesle.